Contoh yang saya bawa tadi, dia semayang, dia buat amalan-amalan sunat dalam agama kita ini, dia buat karena nak bagi orang kata, mengharapkan dipuji, disanjung, diberi gelangan-gelangan bawahnya, hati baiknya. Yang ini diistilahkan sebagai melakukan ibadat kerana riya. Riya, nak tunjuk, nak pamer. Nak tunjuk ke orang, nak pamer ke orang, riya namanya. Maka riya itu nama dia Nabi sebut asyirkul asghar, syirik kecil. Sudah ada syirik. Maka Nabi SAW dalam hubungan ini baginda bersabda, inna akhwafa ma akhafu ala ummati asyirkul asghar. Perkara yang paling aku takut sekali ke atas umat-umat aku ialah syirik kecil. Lalu wa masyirkul asghar ya Rasulullah. Sahabat tanya Nabi, ya Rasulullah, apakah yang dimaksudkan dengan syirik kecil itu? Maka Nabi menjawab, ar-riya. Syirik kecil itu adalah riya. Kegagalan kita untuk memenuhi tuntutan ayat yang saya baca tadi, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin lahu-d-din. Semua kita diperintah dalam melaksanakan ibadat ini ikhlas kerana Allah. Maka sekiranya, maka andai kata ibadah yang dilakukan itu sudah bercabang, sama ada bukan karena Allah, ataupun bercabang dalam bentuk perkongsian, karena Allah pun ada, karena manusia pun ada, maka itu yang dikatakan sebagai riya. Maka inilah yang disebut oleh Nabi SAW sebagai asyirkul asghar, syirik kecil. Syirik, apa implikasinya kepada nilai amalan kita itu? Dalam hadis qudsi Allah sebut, dalam hadis-hadis Nabi apa? Allah tidak menyediakan ganjaran pahala kepada apa juga jenis ibadat yang dilakukan bukan kerana Allah. Allah tidak menyediakan ganjaran pahala. Itu implikasinya. Karena dia sudah tercemar di sana kesucian mentauhidkan Allah dari segi uluhiyah. Itu kesimpulan yang kita sebut balik dalam bahasa yang paling mudah kita faham. Baik, sudah kita pada malam ini kita nak bermula pada apa ni muka surat 12 ya, tetap muka surat 12. Tauhidul asma wa sifat. Tauhidul asma wa sifat. Tauhid kita pun paham. Al asma ialah nama-nama Allah. Nama-nama Allah al-husna. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Maksudnya, walillahil asmaul husna, bagi Allah nama-nama yang terbaik, nama-nama yang elok-elok, yang menunjukkan kesempurnaan dan ketinggian. Fad'uuhu biha, suruhlah Allah dengan mana-mana nama al-husna ini. Allah suruh kita sebut dia. Allah suruh kita sebut nama-nama ini ketika pada kita nak memohon sesuatu daripada Allah. Kita nak minta Allah Subhanahu wa taala ampun dosa kita. Kita suruh nama Allah yang namanya Ghaffar. Kita mengharapkan, kita nak minta Allah ampunkan dosa-dosa kesalahan kita.
Dan begitu juga kita nak minta kita sebagai anak yang saleh, Allah suruh kita doakan juga untuk kedua ibu bapa. Maka dalam Al-Quran Allah mengajak kita para anak-anak ini yang bergelar anak supaya kita jangan lupa dan supaya kita hendaklah sentiasa berdoa untuk kedua ibu bapa kita. Allah ajar dalam sebuah ayat Allah doa ini, wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Allah ajar. Kita baru menyambut hari apa kita beri hari bapa. Dulu hari ibu, di hari bapa pula. Dan memperingatkan kepada kita sebenarnya tak perlu. Kalau kita tengok dalam cara yang ada dalam syariat kita, cara kita sebagai seorang anak untuk nak mengenal jasa, untuk nak melakukan khidmat bakti kepada ibu bapa kita, sebenarnya pada tiap-tiap rakaat salat kita, tiap-tiap waktu. Karena pada tiap-tiap waktu salat dan salat mengiringi yang dibaca, mengiringi salat 5 waktu adalah di antara, dan doa yang dibaca mengiringi salat 5 waktu itu adalah di antara tempat-tempat yang mustajab. Tempat-tempat yang mustajab doa. Maka sudah tentu di antara doa pilihan kita ialah doa yang diajarkan oleh Allah kepada kita, para anak-anak ini, untuk ibu bapa kita. Baca. Islam memperingatkan kepada kita, para anak-anak ini, dalam hubungan kita dengan ibu bapa kita, bukan saja ibu, bukan saja bapa, kedua-duanya sekali. Tiap-tiap waktu salat. Wa rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Subhanallah. Pada ketika mana kita nak memohon doa kepada Allah supaya Allah ampun dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapa kita, kita kembangkan lagi dosa-dosa datuk nenek moyang kita, dosa-dosa anak-anak kita, sebut nama Allah Al-Ghaffar ataupun nama Allah Ghafur yang membawa maksud yang sama, ataupun nama Allah Ghafir, Ghafirul Dzanb, yang mengampuni dosa. Kita nak minta lagi apa lagi kepada Allah? Segala apa yang menjadi keperluan kita ada di sana kepada Allah untuk memenuhi keperluan kita. Ya Fattah, Ya Alim, Ya Rahim, Ya Wadud, Ya Rahman. Semua ada Allah di sana. Kita nak minta Allah mencucuri rahmat Dia, kasih sayang Dia kepada kita. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ada semua. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. So, kita seru nama Allah, terutamanya di dalam doa kita, dengan mana-mana nama-nama al-husna ini mengikut kesesuaian. Nabi Allah Subhanahu wa taala bagi limpah kurnia rezeki kepada kita yang baik. Ya wasi'al jud wal karam. Ya wasi'al jud wal karam. Usi' lana arzaqina ya Allah. Kita sebut nama Allah yang maha luas pemberiannya, yang maha murah. Maka kita nak kenali ya tauhidul asma was sifat. Dan adapun tauhidul asma was sifat, maka yaitu kita percaya, yang kita pakai yaitu percaya, maksudnya kita percaya, kita yakin dan membenarkan. Benar itu makna tasdik dalam hati kita tu akan sekalian yang datang di dalam Al-Quran dan segala hadis yang sahih daripada segala nama-nama dan sifat Allah Subhanahu wa taala.